ho oh oi ma sono niente non è nascita voglio iata da prima ma come? guardi sono uno scitofono ma come c'è? ma sono che sei? ma che cornuta ma non c'è? ma non c'è? ma non c'è? ma non c'è? oh oi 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 ma sono che siamo a dinetta presente a quest'ora manca da rapaporto e tu già punta pistola mi dice che sei venuto per cercare armi e droghi trasputanza in faccia ma ma manca saliva piccio e il tridice battiro visti nei cassetti ma c'è solo cazzima nei tuoi occhietti sposti rimetti ti reggi i miei foglietti ma non leggo attenzione nei tuoi occhietti c'è tutta la cazzima di chi vuole intimidire mi sta la sicurezza di chi sa di non trovare ma che non fai l'indiano però mi conosci bene sai come trodengo un canne e lo uso per cantare perché un idro mi se chiama ragamofine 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 e io molto spesso spara non faccio sta ma senti danna trasferi all'antimafia danna trasferi all'antimafia e io ora questione di un istante e la musica darà inizio alle danse di chi sa sera pa nu pare loro vò parea tenete niente niente forte perché sta sera c'è surdino ca va faci un pa cu aprirea sòcorea se vuoi sta sera c'è sira c'è surdino ca va faci un pa ah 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 sento chesta musica agala che dava ah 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 sento chesta musica agala che dava ma rava b Agla luca e sate accate o adică vena natut è gungceta l'or sta un ca e non tangiente dava vò che hanno rogatze fa chiesc gare che non so te vago che non so te vago Grazie a tutti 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 Grazie a tutti